Bekkunore juju ar patturu turu, aro ekko nuo video de chole live market-ot trade longotte ai de. Te video bo gom lagile like goccho, share goccho, comment goccho. Iyot mui trade liyonge uguredi. Iya, zero double mobile-ano luyong. Iyot ole video banangotte jehetu tumi bujo para. Te mui 19,770 luyong uguredi. Target te olode mor 100 tenga. Te SL te olode eda toledi. 30 tenga SL. Te mui iyot regional luyonge ole mui tomare bangi dong, regional luyonge ole. Market-tan hi gocche de, downfall ecche de. Te downfall odi hi gocche de market-tan. Tar poredi up jade ekko trend line dede. Te trend line-o poredi iyot hi gocche, iyot gocche de market-tan mui tomare bujei dong. Iyot gocche de ek pola support loye, di pola loye, tin pola loye. Te se poredi hi guribo de, se poredi iyot breakout guribo de, breakout guri gurai toledi obode iyot SL agonne, iyot SL, SL. Te senotte mui iyot trade liyonge de. Te mui Fibonacci ekkan, Fibonacci an long. Manujo SL-un idu agonne. Manuchunore hi hobo? Manuchunore hobode mui ittun uguredi jangor, uguredi jangor, uguredi jangor guri hotte. Iyot ekkan trend line ecche, hintu trend line-o ugurebo breakout guribo de iyot. Ei manujo SL-un hudu agon? Manujo SL-un agonne. Idu agonne manujo SL-un. Te idu ele, idu ele, ta poredi SL-un hedibo, hedi ta poredi uguredi jele jabo de ede. Dega jok target-tan hi oi. Te lot luyonge mui dibe. 30 into 100 tenga. 3000 tenga moto lab. In target iddur ageyong, idu complete ole 3000 tenga moto lab obode. SL-un idu agon, isi poredi de uguredi jele jebare. Arekkan market-tan guri pare. 24 tenga, 25 tenga oyon. Market-tan arekkan jinis guri pare. Bekkune degodon iyot, bekkune hi degodonne? Bekkune degodonne breakout oye. Iyottun toledi breakout oye. Hintu ekkare uguredi jebo, te poredi breakout, false breakout, manuchunore hobor de ane, false breakout, te poredi te toledi ebo. Psychology ni sikko, psychology sigi parle tomatte gom. Market-tani hingi sole. Te hintu mui ei Fibonacci gan tumi, mui tomare degang, ei Fibonacci gan high-tun, low-tun high mark gocchong, mark guri gura enuju SL-un. Te 0.5, 0.6, igun SL, SL-o point-un tanne de. Te siyot SL-unotte hebatte ebo. Te poredi te uguredi gele jabode ai de. SL hitting guri gura. Jemon le idu so. Manuchchune idu trade loyon. SL-un hitting gocchon noi, SL-un hitting guri gura iyot, SL-un hitting guri tara toledi ecchegoi. Tadoro jani idu SL hitting guri gura te uguredi jele jebode ai de. Dega jok hi oi. Manujor SL-un do idu agonne oi. No doriyo, dorele FOMO gan banibo. Trading gotte somot no doriyon. Dorile FOMO an baribo, FOMO barile loss guriba. Aro ekkan barile loss guriba. Te video ekkana pause gorong, video bel lamba obo, jekkene target complete obo sekke mui aro iye gurim. Tomare aro ekkan psychology hodong. Market-tan hi gorette? Market-tan hotte mui uguredi jemme, uguredi jemme hotte. Hintu market-tan eda uguredi oleyo no jebo. Te hotte hi market-tan mui uguredi jemme, hintu market-tan eda uguredi oleyo no jebo iye guredi. Ette bili iyot ekkan di dhoronor support, mane support line elo breakout gocche, resistance iyot uguredi agede iyot. Te SL un agone idu, idu SL agone idu. Ei SL un hebatte market-tan ing ebo oi, te poredi jele jei parede uguredi. Ei sedekken. In tomare dor lagatte. Mui uguredi jangor, uguredi jangor, uguredi jangor, more lo, more lo gurette, gurette de. Psychology, psychology sigibade. Ebo song 20 tenga yo soler. Mui judi oi close goronge oi, ebo song close gurile 600 tenga moto lab obo diyen, 600 tenga, 550 sani solette Zerodha-bot, 600 tenga moto lab obo diyen close gurile. Dega jok target complete oi na no oi. Te aro market-tan iyot ekkana support baneye, tumi so, support baneye 49878. Ibe judi breakout gorede oi, balok dol oibo gede. Ibe ekko psychology number, 497878, sibe ekko psychology number, psychology number bo judi breakout gorede oi, balok dol oibo gede ai market-tan de. Ei igunore honne psychology number, iguno age psychology, hubo hubo psychology number sini agede. Lungegi ejer. 1000 tenga moton profit deger mor. Mor target tebo 2500 ole mui SL un handing guri guri jemoi. Manuchunore hi gore hobor paj? Retailer-un hi gotton hobor paj iyot? Manuchunore retailer-un hotte mui uguredi jemoi, iyot mui support agong, support agong, more lo, iyot lo, iyot lo, mui iyottun uguredi jemoi. Hintu siani noi side, market-tani siani noi. Jemon iyottun ingi ecche, ingi ecche, ingi ecche, iyot do support roye iyot. Bange noi support-tan. Ta turu iyot do hi guribo de, lastedi se hi support-tan burot guri bangibo, idu toledi longibo. Iyen target-tan complete oi jebo. Ei sani guri. Retailer-un hingiri ham goron, retailer hi, retailer hi sini bekkani tomare mui support, hi honne, channel-lo judi grow oide oi, mane bujei dim bek hubot hi gore, hubot ham gore, hengette mui henge trade luyong, hette hi, bek tomare bujei dim mui. Retailer-un hubot hingiri ham goron. Arekkan ekka sang. Changeable. Changeable-lo huli hulai login gorong. Video bo ekka lamba obo pare. Te ekkena monojog gurinei sebade ai. 627243. Analysis. FIDI hi oye? FIDI agede bearish agede, FI agede bearish. Te option chain. 23,000 Nifty, Bank Nifty, 50,000 iyot strong support agede. Iyot. Iyot strong support agede aide. Support, iyan resistance agede, strong resistance. Dekko hudu back out gocche. Iyot ikkuno manuchunore somebatte no dibo harakkai. Direct toledi jebo. Ekkana ekkana SL-an hei dibo, toledi jebo, uguredi jebo goi. Hintu lungi lege mui close gurim parapang. Iyot age, analysis option chain. Bank Nifty. 50,000. 49800. 49800. 49. 49800. Mui kono SL lo close gurim. Mui idu toledi ole close oi jebo amar. Idu toledi ole close oi jebo goi market-tan. 50% o target peyong. Idu judi ejede oi mui 1000 tenga moton buk obode amar. 50%, 57, 50, 57 tenga moton peyong. Te idu ole mor, iyot mor SL lo idu age, idu gocchong, zero dabot SL lo idu gocchong de. Mui SL lo iye guri guri jemor de ekkono. Nole hotat gurine jodi hi honne toledi ejede odo loss oi jebo goi mor. Mui 1000 tenga pele o sare mor. Hodok pem iyottun 26 tenga. 26 tenga ole into 30 ulo, 780 tenga moton pem. 26 into 30. Siyot mor haba jeyegoi, mui 700 tenga moton, 700 tenga moton buk oye mor. But tobu tumi je mane edokken guri psychology sigeba, but ittuno resistance lo pare, ittuno uguredi jei pare goi mor. Ette ele mor SL lo hunting guri guri, mane SL lo iye guri guri, iya trail guri guri jeyong. Te trail gurinei mor iyot buk o jeyegoi. Te mor buk o jeyegoi idu. Iyot buk o jeyegoi. Mor ibe da trade no obo ar. Mui aro jodi trade pange oi, 6ta bajar, 12ta bajar, mui 2ta pore, 2ta pore de jodi trade pange oi, aro trade lom iyade, aro ekko trade lom. Te ei siyen ai psychology, ei sidikken guri ai de psychology ni iye gora pore, iyot breakout gocche ekko mui hoyonge noi iye tomare so. Iyottun SL agon, SL un hedi dai uguredi jebogoi. Tattun siyani gorette senette mui SL lo mane ekkena iye gurinei rageyonge ai. Win ole olung, no ole nei gurinei idu iye guri rageyonge ai de. Te ekkuno SL lo heye, SL lo heye hene uguredi jalloi. Senette siyen ai de. Te bekkunore juju, paturu turu janene mui video bo thum guri dongor, parile tumi ekkena iyegan support, iya channel o subscribe goccho, share goccho, comment goccho, aro balokkani sigibar age. Iyen mui just tomare iye trade loyonge olode just SL hunting o trade loyonge. Aro strategy age, jodi jigun beginner, jigun no janon strategy ani sigei dim, jigune janon sigunore do SL hunting hi gore iyen do jei delong, aste aste tumi bujiba. Te hubot hi gora pore sini bekkani bujiba de. Te bekkunore juju ar paturu turu janene mui video bo thum guri dilung.